like to thank Mr. Dhanin for the time he will give us for the interview. I would like to ask some questions. ยินดี ยินดีเราเป็นพวกเดียวกันเลี้ยงนกด้วยกันชอบนกด้วยกัน He is very glad for you to do that, and it's the good time for a good opportunity to be together with the fanciers and the pigeons community. Yeah. Can I ask when he first got in touch with the pigeons? อายุเท่าไหร่9 ขวบ ตั้งแต่9 ขวบ เริ่มเลี้ยงนกปีละ When he was 9 years old, he started to do the pigeons. And he was actually also breeding and racing pigeons in competition, or it was more like a hobby? ความสนใจ ชอบแล้วก็ซื้อนกมาเลี้ยงนกปีละแล้วก็ปล่อยให้เชื่องแล้วก็ดีใจมากปล่อยแล้วกลับมาได้มันอายุ9 ขวบ He was starting with buying a pigeon, and he had been training, and the pigeons get used to and come back to him. He's very happy, and he was very satisfied that it's a good hobby to enjoy. แล้วก็มันไปตอน 40 กว่าปีก่อนผมไปซื้อนกขายเลยเจนสัน 40 something years ago, he started buying birds from Jensen. คนที่2คือเดลบาร์ Then the second loft was from Delbar. From Delbar. Del Bar, yes. Maurice Del Bar. Maurice Del Bar. Maurice Del ตอน Bar. นั้นอายุมากแล้วเป็นนกเขาสวยมาก นกสวย แล้วบิน800 กิโล And the bird is so beautiful, and it's Long distance, yeah. 800 kilos. So it's super beautiful. Is it still in the strain today? Delbar? Yes. Yeah. Yes, Yeah. I know it. In your Keep strain, very well. yeah. เขาถามว่านกเดลบาของท่านประธานเนี่ยยังอยู่ในสายเลือดเปล่าอยู่เพราะว่ายังอยู่ที่เรา โอ้จริงๆแล้วเจนเซนเนี่ยคือมีเดลบาร์ผสมมีแฟบี้ You know Fabies? Fabies. Yes, yes. Because they have จริงๆเรื่องนี้นะ Jensen much has Delbar and Fabies. Yes. Which aspect of the pigeon racing he likes the most? Is it the breeding or the racing or เก่งครับ In racing. racing? Okay. แล้วก็นกชอบซื้อนก No, he loves to buy pigeons. คือซื้อนกหนึ่งถือว่าเป็นความสุข And it's buying pigeons is his happiness. He loves to. Okay. แล้วก็ So นี่หลายสิบปีก่อนเพิ่งฉลองไปผม40 กว่าปีก่อนก็ไปซื้อนกปีเดียวยิง When was 40 years ago, he was See, buying peacock. a bird that's in Belgium. 44 ปีก่อนไม่รู้เกิดหรือยังเนี่ยอายุไม่เท่าไหร่แล้ว 44 years ago. uh, Were you born already? ยังไม่เกิดเลย ทีแรกนี่ผมส่องจากเมืองไทยไปส่องจากเป็น ส่งคนเทรนเนอร์ เป็นอาจารย์นะเป็นหมอเป็นครูที่อับสาม At the beginning, his trainer was from Thailand and was a professor. Okay. Yeah. Okay. Yeah. แล้วก็เอาสมชัยไปเรียนมหาวิทยาลัย And he has a talent who also love pigeons and sent him to study in Belgium and help also train the pigeons. จนจบมหาวิทยาลัยที่นั่นแล้วก็วันนี้ทำงานอยู่ที่บริษัทคุณสมชัย And his name is Thongchai. He graduated and he already came back and still working for him in the CP.
And do you at this moment still breed or raise pigeons or not? ผสมมาเป็นวันนี้ก็เนี่ยงานลองแล้วก็ Yeah, it's nice. แล้วต้องพาไปดูที่เขาใหญ่ที่เราสร้างของเราเพราะที่เราในโลกนี้ไม่มี He also invited you to visit his breeding loft. It's not here, but it's in Khao Yai. Okay, thank you very much. Yeah. Where is that exactly? In Northeastern of Thailand. okay. ก็ประมาณ100 กว่ากิโล200 กิโล 200 kilometers away from Bangkok. Okay. Thank you very much. Thank you very much. I would love to come one day. And what is the reason for Mr. Dhanin to start the Pattaya One Loft Race? ก็ผมรู้จักเพื่อนที่เมืองจีนเรื่องนกพิราบด้วยนี่เพิ่งตั้งผมเลยนะของเชิญผมเป็นอะไรประธานเกียรติมาศักดิ์ของการแข่งขัน Okay, because he has friends in China, and you know he is now the honorary chairman of the association. They had requested him to be their honorary chairman. แล้วผมก็ซื้อนกดีๆจากเบลเยียมเอาไปแจกฟรีนะที่คาร์บอนเมื่อสัก38 ปีก่อนเนี่ย Okay, around 38 years ago, when China started open, he has a lot of friends in China, and he started buying pigeons and give out the pigeons imported from Belgium to China. Okay. 38 years ago. ไม่มีท่านรุ่นใหม่อาจจะยังรู้จักเรานะท่านรุ่นเก่าไม่มีคนไหนไม่รู้จัก In the old days, absolutely everybody knows him. He's not sure about today. Everybody is know him. He has a loft in Shanghai. Yeah. It's your loft or Yes, our loft. And your performance is very good. We were selected as the best loft in China. And then to start the One Loft Race here, what was the reason for กลับมาที่คำถามเดิมว่าแล้วเหตุผลที่ทำไมเลือกพัทยา พัทยาก็คิดว่าตรงนี้เป็นที่ท่องเที่ยวด้วย แล้วคนใครก็รู้จัก แล้วอากาศที่นี่ก็ดีนะฮะ แล้วเหตุผลที่ว่าทำไมถึงเลี้ยงนกพิราบที่ ก็เรียกเราเลยไอ้นี่เมืองจีนเขาก็เราแข่งนานาชาติเราไม่ได้สร้างขึ้น เราเคยสร้างอยู่ที่ตกใจ ใช่โอเค ถ้าจะมานานแล้วนะตอนนั้น he had created the One Loft Racing since the old days in Bangkok. So once he has known more friends from China, so the old ideas came back. Yeah, the old ideas come back, and he see that this location is tourism, is very international. So in that way, we can bring more from global. It's I think the only race in the world where the Chinese can compete with the Europeans and the Americans and even from the Middle East, from Indonesia. I see. Is here? Yeah, it's here. Oh, I see. Because in South Africa, the $1 million race, you cannot enter pigeons from China. I see. So here is the only race where all the continents can compete. Oh. And in this way, people like to compete themselves with the best. So they can compete with everybody. Chinese can compete with Europeans, with Americans. So you can really measure who is the best. It's the only race. So I think this race has a big potential for the future. And I will do everything in my possibility, and I already did, to promote amongst my network this race to all my clients and my friends in the pigeon world in Europe and America and all over the world. And I already brought them the message that this, in my opinion, this is one of the best races in the world. And I will keep on promoting the race very hard, because I also truly believe that what I say is true. แล้วเขา This was the pigeon part. I have a few other questions.
when you were young and you were talking about you were 9 years old and you have pigeons, did you ever also think that you would become so successful in business? Did you ever dream about this? Nicholas no he didn't realize that คนนี้ Nicholas เนี่ยเขาชอบนักธุรกิจนะเขาอยากจะทำธุรกิจยิ่งใหญ่ก็เลยเป็นแฟนป๋าด้วยเป็นทำธุรกิจ He has achieved a lot in life, and what are, in his opinion, the most important lessons that he learned in life? Maybe only one or two. คืออย่างนี้เราสำคัญที่สุดเนี่ยเราจะทำอะไรต้องคิดว่าส่วนรวมได้ประโยชน์ Most importantly, when he do some things, we also, if you want to be successful, we have to think of the bigger picture. That means more people gain, not yourself. For the mass, for the คนไม่รู้เราดูนี่คือเราทำอาหารคนไม่เข้าใจ Don't forget that his core business is food. It's for the majority. นั้นประชาชนเนี่ยต้องชอบเราถึงจะซื้ออาหารเรา The ต้อง people ไว้วางใจเราถึงจะซื้ออาหาร The people must like his food. The people must trust in his food qualities to buy his products. เราไปเกี่ยวกับปากท้องของประชาชนของแต่ละประเทศเนี่ยเราต้องทำประโยชน์ให้กับประเทศก่อนทั้ง3 หลักเราไปลงทุนที่ไหนประเทศนั้นต้องได้ประโยชน์แล้วก็ประชาชนต้องได้ประโยชน์แล้ว CP ต้องได้ประโยชน์ So it's called 3 benefits. 3 benefits. First of all, wherever he go invest, that means the benefit must go to that country. To the benefit must be for the people. Then the benefits must be for the group, for the CP group. Yes. It's always win-win. Yes, all wins. And definitely for the majorities. That's Not for himself. And so therefore we put it into a different core values that we can communicate, such as the 3 benefits, which is showing the caring. Everywhere we go, we have to benefit the country. Secondly, we have to benefit the people of the country. Then the company can benefit. So we have to be honest and sincere to whichever market we invested in. At the end of the day, family business evolved into an institution. And you need all kind of talents, not only limited to your family members. And as my father said since I was young, is that if you are not contributing to the business, I better pay you to stay home. I also noticed that every person that I meet from the CP group, like Mr. Sidek and all the people, also even the driver that bring us from the hotel, they are all very nice, professional staff. So I think Mr. Dhanin also is very strict on the people he selects. And they are all always very professional, very hardworking. What are the most important things you told your children when they were growing up? ก็ต้องสอนลูกต้องเหมือนกับเวลาออกมาทำธุรกิจต้องเหมือนกับว่าจะไปสอบทุกวัน Every day is doing the businesses is everyday exams. Exams. It's a test. Every day is a test. ก็ต้องบังคับตัวเองได้เพราะว่าถ้าจะเป็นใหญ่โตนี่ไม่มีใครบังคับเราตัวเราเองต้องบังคับ Self-discipline, self-motivation is you have to be able to control yourself to do big. ก็คิดว่าท่องไปทำงานถือว่าไปเที่ยว And doing business is having fun every day. It's like going on a tour, a trip, enjoy. แล้วก็หรือว่ามีความสุขอย่าไปเหมือนเราไปเที่ยวหรือว่ามีความสุขแล้วก็งานถึงจะได้ Working with happiness, and working is not all about troubles. You have to feel happiness every day for working. It's like going on tour.
to enjoy. I think I asked all my questions what I wanted to ask, so I really look forward to this moment already many years to one day meet your father, so I can only express my gratitude that he can give some of his valuable time today to answer to my question.